E fusteti nd'at connotu innoi de de sfollaus, de genti fuia de Casteddu, de Campidanu po is bombardamentus. E intendia puru. Innoi in Neoneli? Si. Ospitaus innui? Innui dromiant? E dromiant inoghe in bidda etotu. Como non mi nd'arregordo mancu ite domine si naiat cussu, fiat domine tzia mia. A solu o cun sa familia? No, teniat familia puru cussu. Mancu in tempus de de guerra fusteti s'arregodat de Nosu s'abbaiat istingiu, oh, tenia giai doighi annus e fia ancora iscurtzu, caspita, non s'aciapaiat iscarpas, non s'aciapaiat istingiu. Po catzigai ispina bella. E a su sartu? Andat scrutzu a su sartu. E iscurtzu a su sartu puru podevo andai. Ddu iat meda genti chi andat scrutza. Ddu iat genti giovanotu prus manna de mei iscurtzos. Non si nd'agataiat iscarpas. Seus chistionendi de su cuaranta, de tempu de guerra, no? Tempu de guerra, si. E prima? Su propriu. Si, prima, piciocheddu piticu, fiat iscurtzu etotu. Candu s'est coiau innui est andau a bivi? A domo de afitu. A domo de afitu ca sigomente no andaiaus de acordu cun mama, sigomente ddu iat dopu intradas, dd'apo nau ma, prima apo aconciau sa domo cun domo, va bene, dd'apo nau como, Vostè abarrat inoghe, intrat inoghe e gei intro in cudda parte, no, issa nche depiat intrare de una parte a s'atra, apo nau no gai puru no, e gai est, ca sa domo tue tando collirigas, Publicau m'at publicau domo de afitu, est andau a domo de afitu. E ite depis controllai dopu chi ses sposau puru? No. Gai puru no. Poi apu pigau custa pranta, a furia mia de preghei e custu e s'ateru, crichini a innoi, crichini cundini, mi seu imprestau, dd'apu torrau pianu pianu e. Ci fiat sa banca innoi in Neoneli? Si. E gràtzias a Deus m'apo fatu sa domo, so andadu a iscutulau su dèpidu puru. Dd'at fata fusteti custa domo? Si si. E sa perda innui dd'at comprada? Inoghe in bidda etotu. Innui? Che fiat sa gava, inoghe comente ci su Nughedu, sa gava 'e sos blocos, totu fatu in blocos custu. E. Custa perda chi est inoghe, custa partiat de de Sedilo, in cussos cantu ddu at mesu millione amigu, pagai de notte, chi est est arribbada, cinquecentomila lire. Cali annu dd'at acabada sa 'omu? Si dd'arregodat? E Acabada su. Setantachimbe una cosa gai. At biviu meda in domu de afitu intzandus. Eh. Una dexina 'e annus deu fia. Poi custu terrenu fiat a ddu pigai totu o niente. E ma no già m'est tocau a ispingher lampu. E mi ch'apo dimezau sas brebeghes e gei ddas apo torradas a accumulai totu, tando fatu fatu bendio e a mala 'ogia fiat arribau su muradori. Bendiat su casu o su lati? Ita fiat? Su lati. E no, si arribà a fai su casu me in domo ddu faia pobidda e geo. A mengianu ddu faiat totu issa, a su note dd'agiudaio eo puru ddu faia a mengianu e a note, e su casu gei ddu 'endio, eh. Tenio procos. Custu cun su frade andaiant chi ddu bogaiant a unu giassu chi teniant innoghe vicinu e ddos torraiant a su merie e bendiu is proceddus, angiones, fiat rarissimu a ddu giare a macellaju ca ddu macellaiaus in domu e bendiaus gai, brebei de iscartu 'endiaus gai etotu, proceddos lo stesso. Fiat s'arràngiu. Trigu? E trigu daghi nde faio fiat po sa provvistedda po su tantu 'e familia e bastat. A bendi trigu daghi fiat in domu 'e babbu si. Poi su chimbantases Deu 'endiu trigu e m'eo comporau carru nou, poi apo 'endiu su carru puru, carru, giugu e totu, a fai su contadinu non mi cumbeniat prus. At bendiu is terras puru o sceti su. No, terra no. A comporai terra ja, ma bendi no. Nd'apo comporau una terra. Innui? Vicinu a sa 'ingia issoro Comente tziu s'ortueri e gei dd'apo giada a custu giovanu chi fint tra innoghe dda pastinada. Ocannu chi seu andau male sa 'ingia puru. Su gelu non si nd'at leau totu s'àniga, lampu dd'at totu abrujada. Sa 'ingia issoro est a perdizione mala. S'ant chistionau de s'annu 'e pibitziris. De s'annu de? I pibitziris. E cussu diat chi fessit su barantaseti mi paret ca fiat cussu. Babbu iat betau unu cuintali de trigu iat semenau. Chissà chi siat arribau a nde ricavai batoro cuintales. Porca miseria cane. E mi poniat a chistire ispiga, sa cara de su pipitzine, ma cosa. E cumenti dd'eis cumenti dd'eis eliminau? Eh? Su pipitziri cumenti dd'eis eliminau? Eliminau a funi meighinas e custu e s'aturu, poddine avvelenau, totu 'ettaiaus, 'ettaiant. Poddine avvelenau? E no 'ociat is atrus animalis, no? No, no. At nau unu cuintali de granu de trigu seminau. Batoro cuintales. Est pagu. E pagu. Est nudda. Po unu cuintale iat depiu tenni a su mancu binti cuintales. E cussu chi andaiat s'interinu a su mere puru. Ascurtit, po s'acua, cumenti si fadiat, po s'acua. Po s'abba? Eia. E cumenti aperis po s'abba? Tengiaiais una fonti? Teniaus s'acuedotu ddu teniaus abastanza. Como dda pagaus s'abba 'e su lagu 'e susu, ma prima non pagaiaus mancu s'abba, sos grifones fiant pubricos a intro 'e 'idda cumpletamente, como dognunu dda tenit in domo s'abba, però est a furia pagai. Tengiaiais in su sartu. In su sartu, prima sas feminas andaiant direttamente a su sartu a fai sos pannos, a samunare sos pannos, como invece samunant totu a lavatrice me in domo. E innui andant a. A sos errios. Cumenti si tzerriant custos is arrius? Lessiarzos. Cumenti Innui andant a lissiai? Teniat unu nomini su su logu? Beh, teniaus s'erriu 'e Cungiaus, teneus, s'erriu 'e Lacos, Lacu de josso, Lacu de susu, fiat totu ruscellos, proiat prus de como, e abba iat chi nd'iat.